Hi, this is Vijay Shudas, Asoka World School in the Kutty Kitchen competition and എല്ലാവിധ ആശംസകളും. എൻ്റെ പിള്ളേരും അമയ ആൻഡ് അവിയാൻ they're very active in the kitchen and തീർച്ചയായിട്ടും നമ്മുടെ കുട്ടികളെല്ലാവരും ഇതുപോലെ കിച്ചണിൽ സഹായിക്കാനും അതുപോലെ ബേക്ക് ചെയ്യാനും എന്തെങ്കിലുമൊക്കെ ചെയ്യാൻ ആക്റ്റീവായിട്ടിരിക്കുന്നത് എപ്പോഴും നല്ലൊരു കാര്യമാണ്. Gives them responsibilities. So get into the kitchen and learn how to do things the right way. Learn how to bake and cook and whatever you do, but learn it the right way. And അങ്ങനെ ഒരു നല്ലൊരു രീതിയിൽ പഠിക്കാനും കൂടെ അങ്ങനത്തെ ഒരു കോമ്പറ്റീഷൻ let it be a nice guiding force. So all the best to Kutty Kitchen എല്ലാ competitors. Take care.